kha nwng, kharwi twlangkha. Muitu khlai kamnani porjonto ani odhikar kwrwi. Ani da babu wngkha bono muitu khai kamna porjonto da ani odhikar kwrwi. Bono miss khlai video rima porjonto da. Ani oporad wngsi sala dora, ani oporad wngsi. Ang tei saya, tai si sao. Reply rima hinwi swima kosom po, ang khe swima keram po. Ang swima keram thung, swima kosom thung. But bwsa sao hinwi samani ani belai kheno bwkha adungkho morajwkma. Nwng bahai khe atwi khe sarakha ani bogo ani bwsa thwi thangmani. Kwthwi bawi naidi, kwthwi bawi naidi. Babai pai kwthwi doctor bai yapharjak naidi. O bwkha boro thang. Nwng abono aswk post khlai bwsa sao ni ani chwrai kaisa thwi thangmani. Nwng bai kaisa nwng ani bwsai nakha. Aphuru phano ang obisap riya, but nini o post no nugwi ang hajar bar, har second, har minute, har pal nono obisap rinai morajwkma nini choddo gusti hamwi tamantho. Ani bwkhao je rokom agat wngbai. Nini bagwi ma tongthok, nini bagwi ma tongthok. Nwng ani bwsaino, nwng ano khaima hai, aboni baksiniya. Aboni baksiya, 100 bak manjaknai nwng. Ang hopung sapung chaya nwng yakare muk thop thop khe kwlaimani ang obisap riya phano nwng nangnai. Wakma tarpor bo se nwng akai je khunui ani post rokno naiye. Acha dol rok sala he. Nongno ang kubui kok sanai do. O Bijoy Lakshmi Tripura mok hinwi kaisa ID tongo. Bono ani bwsaino twlangnai, bono ani bwsaino seknai, ani nok bai bo bisi chaliya bo. Saimano bihik tongo, bwsa tongo. Bogo chwrai tongo aphuru ani. Tini bini post no nugwi ani chwrai bogo thwimano ang muitu manwi. Ma kapsukha, ma kapsukha. Ani bwsai bai bo khar thangmani yagulo. Ani bwsa ang chaya nungya. Kobor chawi. Chaya nungya kobor chai thang tini. Ani chwrai bo bogono thwikha. Doctor o thangwi ang chwrai kwthwi achaibo ani bogo. Abono twi se bo tabuk peso riwo bini peso. Ang swkal pho. Ani bwsa ang cha pho. Doctor sao. Ang chaya nungya ni bagwi gas wngwi chwrai hama nai me wngwi thwikha hinwi. Abono simani sas kosto bo bathagwi thangkha, thangmani sas kosto tongo. Abono nwng nini peso ek one month, 3 month khaino bwsa chai bai swkal hinwi post ri thapla jwkma Bijoy Lakshmi Tripura mo. Tripura mo na dike post ri tong. O kosto ro bina page, bina page a post ri mano gai. Ani bwsa thwimano muitu manwi ang belai kheno dukhu nangkha. Ani bwsa, bwsa no sa sala. Nini bohok sawi kosto khe bawi. Kwthwi achaijak nai de kwthwi. Kwthwi achaijak nai de. O bwkha boro tong sai maya. Abono se bokhai mwnwi buma bwsano chao hinwi post khe tongo. Ani bwsano twlangkha sai mantwtwi. Nok bisi chaya bo. Ani bwsai nogo phaikhe phone kaya, kogwi phone kayo. Chirikhogwi kakha, bwkha bui kakha. Ogo chui chwrai bamano sotin bai nijini bwsa nijino chao swkal hinwi hinjakma twi. Facebook o tabuk bukhuk khoroksa video swnamwi jeheno kapkha. Social media o Facebook o o video tabuk jeheno viral wng tongo. Viral video ni mangpili rok nugwi mankha na video ni screen o. Bwsai bono yakarwi kubuni bwrwi nai thangkha. Kubuni bwrwino bono swkal nijini bwsa nijino chao hwnwi bini page o swi phunugo hwnwi sawi bo dukhu nangjagwi Facebook o kabwi kaisa video khaikha. Gainrok nugwi mankha na o viral video ni mangpili. Tarka.